Gniewny rycerz w swej stalowej zbroi sięga do broni, co ma na wyciągnięcie dłoni. Mierzy we wroga swego, wówczas kilka zamachów i po nim nie zostało już nic dobrego. Okrzyki radości dziewek przepełnione dumą z miasta dochodzą na pole zwane zgubą. Zguba ta zabrała już ich setki, starci następne i pytanie, któż będzie następny. Na koniu waleczni wracają, uradowani, śpiewają pieśni, mówiąc wyniosłą gwarą. Wnet mijają armię, która uzbrojona pędzi na pole, by stoczyć kolejną walkę. Strzały przeszywają powietrze, słychać świst grotów i każdy na śmierć tam jest gotów. Każdy marzy o dostatku, bogactwa, kobietach, własnym zamku, statku, biesiad. Każde minuty pochłaniają tuż wiele. Od północy za gór ukazuje się nadzieja, gdy w ramię przy orężu z przyjacielem armia sojusznika na wroga naciera. Diamentowe zbroje połyskują na nich, niebo przyćmiewają wystrzelone strzały. Nagle słychać tylko strach, przerażenie. Wróg ucieka i opuszcza bitwy teren. W ten magiczny sposób armia wygrała. Teraz każdy szacunkiem się jej kłania. Z wycieńczenia rycerz na nogach się słania i spada na ziemię, tak smakuje wygrana. Najwalecniejsi wracają do swych domów, przeżyli, przez co wychwalają bogów. Nastaje noc, już zielone stwory świat przejmują, i w pośpiechu rycerze się ratują. Najważniejsze, by przeżyć kolejne nocy, nim zejdzie słońce, które oświetla klocki. I tak się kończy historia ta, bowiem tak żyją kwadratowo.